Bore da, Mr Johnson. Rydw i wedi dod â'r car i chi cael edrych drosto. Bore da. Newch chi dynnu'r ddolen i agor y bonet mwyn i mi cael gweld yr injan, os gwelwch yn dda. Iawn. Newn ni edrych i weld faint o olew sydd yn yr injan. Mae eisiau 1 litr o olew yn yr injan. Newn ni edrych nawr i weld faint o ddŵr sydd yn yr injan. Oes, mae eisiau dŵr yn yr injan. Well i ni edrych faint o ddŵr sydd gyda chi i olchi'r ffenest. Mae yna ddigon o ddŵr fan hyn i olchi'r ffenest ôl a'r ffenest flan. Mae'r batri yn edrych yn iawn hefyd. Popeth yn iawn o dan y boned, gallwn ni gau e nawr. Mae'n well i ni edrych i weld os ydy'r golchwyr a sychwyr yn gweithio'n iawn. Newch chi fynd nôl mewn i'r car os gwelwch yn dda? Iawn. Diolch, mae'r rhina'n gweithio'n iawn. Diolch yn fawr. Newn ni weld nawr os yw goleadau'r car i gyd yn gweithio. Iawn. Lampau mawr. Golau cryf. Dangosydd chwith. Dangosydd dde. Ydyn, mae'r rhina'n gweithio'n iawn. Well i mi sychu'r lampau i chi. Newn ni edrych ar y goleadau ôl nawr. Iawn te, goleadau brecio yn gyntaf. Ardderchog, dangosydd chwith. A dde. Iawn. Ar goleadau bacio. Gwych. Newch chi ganu'r corn i fi? Rydw i'n mynd lawr nawr i edrych hawys tyllau o dan y car, a mae'n bwysig iawn i ni edrych ar y beipen exhaust. Popeth yn edrych yn iawn fan hyn. Dydy'r teir yma ddim yn edrych yn dda iawn. Edrychwch, mae wedi dechrau mynd yn llyfn. Faint mae teir newydd yn ei gostio? 50 pint. Iawn. A newch chi newid y teir i mi os gwelwch yn dda? Naff. Un, 2, 3, 4,
5. Beth am weld os oes digon o air yn y teiar newydd? Mae pwysau air y teiar yn iawn. Dyna chi, mae popeth wedi cael ei wneud. Diolch yn fawr. Faint mae hyn yn mynd i gostio? Dewch gyda fi i'r swyddfa. Iawn. Dyma chi eich bil, 50 pint am y teiar a 21 pint am edrych ar y car. Felly 71 pint os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn. 20, 40, 60, 70 ac 1. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae'n well i mi roi ychydig o betrol yn y car. Mae'r pwmpiau petrol draw fyna a rydych chi'n talu yn y siop. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl nawr. Hwyl. Bore da. Ydych chi eisiau talu am betrol? Ydw, please. Pwy rif oedd y pwmp? Rhif 1. Rif 1. 20 pint o dda? Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Taleb? Diolch yn fawr. Thank you. Diolch. Bore da. Hwyl nawr, bore da.